Selamat betemu bala peninga nama berita bala kita. Puji Tuhan lalu aku ngarap ke semua kita semampai gerai, diberkat lalu dikemujur ke Tuhan dalam semua pengawa. Nyadi betemu enggau aku baru dalam minggu tu dalam program Begulai Belajar ungkup siri kelima ungkup kuarter kali tu. Nyadi enggau aku di studio kali tu iya nya Pastor Andrew. Terima kasih sekali agi ke Pastor Andrew. Terima kasih. Ulih enggau kitai nyadika panel ungkup dalam program Begulai Belajar kitai minggu tu. Nyadi kena ngepun, au ke ku ngulu kitai dalam sampi. Petara Apai di sorga, kami gaga ati Tuhan ulih ninga, ulih meri timpuh sehari tu. Deka bejurai, deka belajar ke jaku Tuhan dalam topik kali tu. Ngenang ke mayuh bengkah ti ke nyadi ba Danau Galili Tuhan. Awakka nya nyadika peransang ngagai semua kami, dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Amen. Bala peninga, dalam batang randau kitai kali tu ungkup begulai belajar kitai iya nya kereja ajih ngelingi danau nya. Nyadi nama kebuah nyebut danau nya laban bisi nyebut dua pekara. Sekeda nya nyebut nya Tiberius, bisi sekeda mega nyebut nya Danau Galili. Nyadi ku ngepun enggau siti ayat ke tebilang amai cherita ke pelaba ku ditemu kitai engka sekeda bedau macha tau macha dalam buku Mark bagi lima ngenangka Jesus ngeraika orang iya ke kena macham penusah lebih agi iya kena rasuk antu. Nyadi di dalam bup Mark bagi lima ayat 19 iya madah munyi tu, Tang Jesus enggai mai iya lalu bejaku ngagai iya, Pulai meh nuan ngagai bala pangan nuan lalu padah ngagai sida pemayuh utai ti udah dikereja Tuhan ke nuan enggau pengasih Iya ke nuan. Nyadi kitai meda dalam cherita ngenangka Danau Galili ataupun ba danau nya mayuh bengkah utai ke nyadi. Nyadi salah siti bisi disebut iya bisi lima bengkah pekara ke nyadi ba Danau Galili. Keterubah, iya ngalahka kabut. Kedua, iya ngalahka antu dalam buku Mark bagi lima ayat satu ngagai 20. Pia mega iya ngalahka penyakit tauka ngeraika orang ke sakit. Dia orang ke sakit negu aja baju iya datai dia lalu gerai. Nya ke nyadi ba ngelingi danau. Keempat pekara, iya ngalahka penulak enggau penanggul ke bisi ba kawasan Danau Galili nya tauka ba menua Galili. Kelima, iya ngalahka penyaru penemu tauka iya mai sida ngembuan penemu ke badas, penemu ke betul kebuah Jesus datai ke dunya. Nyadi keterubah, kitai deka ngenangka topik Nama kait di entara Jesus ngalahka ribut lebuh ba Danau Galili? Di dalam bup Mark bagi empat ayat 39 iya madah munyi tu, Jesus dani lalu ngerara ribut, lalu bejaku ngagai gelumbang, Teduh! Diau jenuh! Ribut lalu teduh, lalu nadai agi beumbak. Nyadi, ti kitai meda dalam pengawa ba Danau Galili tu, Sir Andrew neh, dia Siti utai kena disangka-sangka utai nya tadi. Teduh ai benung malam nya neh. Tang enda mukai-mukai nyu ngalih ke pagi disebut dia dalam pukul tiga pukul empat pagi utai nya lalu begusak utai datai dia ngujungka bala murid iya chukup irau. Nyadi kabut tauka ribut ke balat mangka gelumbang mangka ngasuh sida takut. Tang disebut dalam bup Mark bagi empat ayat 39 madahka Jesus ngangauka ribut. Ngangau ke ribut, ngangau ke gelumbang, teduh. Ribut lalu teduh, ai lalu nadai agi gelumbang. Nyadi bisi siti tanya ditu pasal Andrew neh ngambika nuan ulih bekunsi penemu enggau bala peninga kitai. Baka ni cherita Jesus neduh ke ribut tauka kabut ti tau ngasuh tauka tau nyedika peransang ngagai kitai iya nya Jesus mega ulih neduhka ribut dalam pengidup kitai. Pasal Andrew. Enti kitai meda utai ke nyadi ba danau nya, munyi ke udah disebut nuan tadi pastor. Ya. Danau nya tadi mula iya tak diau jenuh, enda mukai-mukai lalu bisi kabut, ribut lalu bisi lalu pia mega gelumbang lalu mangka ke sida iya. Lalu takut meh nangi laban gelumbang nya tadi tak enda mukai-mukai temu bisi. Lalu. Laban Tuhan Yesus nya tadi tak lelak sehari nya kini enta iya lalu tinduk ngantuk. Mela iya tinduk dalam dalam perau nya. Bala murid iya irau bendar ati bisi nimba perau bisi nya bekayuh ngagai tebing tang lalu sida enti ingat Yesus nya tak tak gali dia. Lalu nya kebuah sida iya lalu ngerak Tuhan Yesus ba danau nya. Lalu Tuhan Yesus madah, Dini ke pengarap kita? Lalu lebuh maya iya angkat, ku iya, Ribut gelumbang. Teduh mina sida. Laban Tuhan tu ti iya ke bekuasa tubuh bejaku nganu sida nya teduh kita badu agi lalu teduh meh jenuh semua ti nya. Nyadi reti nya Yesus nya tadi ukai semina iya bekuasa ba kitai mensia ba nama tang utai ke ngelui hari nya pen dikuasa iya. Indah ka ribut, indah ka gelumbang nya tadi tau mending ka leka jaku Tuhan Yesus. Reti nya pengidup pengarap penguji ke bisi mangka kitai kadang-kadang nya tadi baka ribut nya tadi. Tang enti nuan nya tadi tak lupa Tuhan Yesus nya tadi bisi dia ngimbai nuan lalu nuan enda negu ngangau ke iya enda pansa ke nya. Lalu nya kebuah kitai nya tadi irau. Reti nya Tuhan Yesus lebak danau nya iya bisi mandangka kuasa iya. Iya nya penakut kitai mensia nya tadi bisi neh. Lalu ba danau nya meh sida nya tadi nyau betalat bala murid iya. Penemu ke takut, penemu ke nangi nya tadi bisi nadai pengadang tang lebuh maya Tuhan Yesus nya tadi bisi. Lalu nya nyuruh sida nya tadi alu tekenyit. Sapa orang tu? Neh. Bala orang ke bukai ba danau nya madah sapa iya tu bejaku enggau ribut enggau tasik tak jenuh amat. Okay, terima kasih Pastor Andrew. Uhh manah endar batang penemu ke dikunsi anu nya tadi Pastor. Eh lebih agi genteran jaku ke disebut ne tadi indah kelimpah ari kitai mensia mendingka jaku Tuhan, mendingka ti ke sebut Allah Taala, ribut, tasik mendingka jaku iya. Nyadi ba dia munyi ke sebut ne tadi, Jesus nya mega ulih neduhka utai ke nyadi dalam pengidup kitai. Nama peransang ngagai bala peninga kitai lebuh bisi penusah, bisi utai ke mar nyadi dalam pengidup sida. Baka ni Jesus nya amai-amai ulih mantu sida. Baka utai ke nyadi di murid iya nya tadi, Jesus ulih mantu dalam pengidup sida iya. Lebuh maya kitai meda Tuhan Yesus ulih ngetuka ribut enggau gelumbang. Ribut nya tadi mending ninga. Enti peleba ka aku patut kitai enti bisi pengarap ba iya lalu madah ngagai Tuhan, Tuhan baka murid nya tadi, Tuhan ku iya nama kebuah nuan nadai irau ka kami tu nyau ke mati. Nyadi ninga la Tuhan Yesus nya tadi lebuh maya kitai ngerak iya. Iya nya pengarap kitai tentu nya tadi bisi besambung lalu kitai besampi ngagai iya. Ngambika gelumbang nya tadi tau teduh dalam pengidup kitai lebuh maya kitai pechaya lalu arap. Tuhan Yesus cherita nya tadi mandangka kitai iya nya Tuhan Yesus bisi kuasa ke besai ngelui ari kuasa kitai. Terima kasih Apai Sandrew nambahka penemu kitai senentang nya. Nyadi cherita nya enda ngetu dia iya. Lalu bisi besambung ngenangka cherita udah nya ngenangka Jesus ngalahka antu. Ti sebut antu tu ngasuh kitai mensia tu enda entu nyamai ati ninga. Nyadi di dalam buku Mark bagi lima ayat dua iya madah munyi tu lebuh Jesus angkat ari perau lalu niki ke tebing. Siku orang ke derasuk antu lalu tekala nya pansut ari pendam lalu mansang ngagai iya. Nyadi nunda ke orang ke mansik cherita tu pastor chukup kasar orang ke dah derasuk antu tu tadi. Rantai nya tadi ditanchang orang ngagai iya diputus. Udah nya tadi, iya nyerauh siang malam nadai ngetu. Nya kebuah iya dengkahka orang ba danau nya tadi, ba tauka ba endur ke disebut kitai Gerasa. Nyadi, ba ditu kitai meda ba pengujung lebuh Jesus atai ngagai iya, ngujungka orang nya lalu jenuh nyentukka bala sitan tauka antu ke ngerasuk orang nya lalu madah, Anang munuh kami, tang asuh kami tama kini ngagai raban babi nyin, ku iya. Nyadi tekala nya Jesus ngemendarka bala antu nya tama ngagai raban babi lalu babi nya temu iti cherita terjun ngagai danau nya tadi ngujungka semua bala babi nya mati mega. Nyadi bisi siti tanya ditu pastor ngambika nuan ulih bejuraika tanya tu tauka nyaup bala peninga kitai ngereti enggau lebih dalam agi. Nama ke ulih dipelajar kitai ari pasal layak ke besai Ba ari cherita Jesus muru antu di Gerasa tu tadi ke ngerasuk lelaki nya tadi nyentuk ke bebas, baka ni layak ke besai kitai nemu layak ke besai entara Sitan enggau Allah Taala bisi layak ke nyadi berebut ke kitai mensia pia mega ka mandangka ni kuasa Allah Taala ke bendar ulih mai pemenang ngagai kitai. Nama kait cherita tu enggau layak ke besai lalu meri pengadang ngagai kitai? Kati amai bisi pemenang dalam Jesus dalam pengidup kitai? Lebuh maya sida Tuhan Yesus datai ba penyangkai nya tadi neh, ba tebing uhh danau nya. Enda mukai-mukai orang ke gila ke dirasuk antu nya lalu angkat ari pendam. Lama tu diau aja dikat orang tang diatu nya tadi nyau baka ke belaya enggau Tuhan Yesus nya. Nyadi lebuh maya iya meda Tuhan Yesus udah sangkai enggau murid iya, orang ke dirasuk antu nya baka ke belaya. Bah nama reti nya deh. Nyadi iya ke belaya enggau Tuhan Yesus nya tadi Petara kitai neh. Ukai orang ke dirasuk nya. Antu iya ke dalam iya nya. Iya ke ngangkatka iya nya tadi lalu bejaku. Nya alai nya kebuah Tuhan Yesus nya tadi nanya bala antu nya. Nemu bala antu nya, nya Tuhan Yesus ngelala sida. Nyadi nama nama penama nuan tu ku Tuhan Yesus nganu sida bala antu tu. Bah anang ngerusakka kami nunda ku nuan tadi pastor. Bah kini ka penunga kita ka belalai deh. Nyau Tuhan Yesus nanya kini ka kita deh. Oh, suruh kami tu tadi kin masuk dempu ngagai babi. Ngagai babi kin. Lalu uhh nyu munyi netak randau tu ga pasal neh. Bisi sida madah oh laban babi nya kamah nya kebuah sitan nya dasuh tama kia tauka ka tama kia laban sama bela kamah. Munyi ke dalam bup adat Lewi babi nya jelu ke kamah tauka enda tuchi ku Bup Kudus, enda beresi enda sesuai dempa kitai. Nyadi. Engkai nya kini iya ngasuh tama kia, engkai nya kini Sitan milih tama kia. Sambung baru pastor. Laban kitai mensia tu tadi, tadi udah kamah nih endur Sitan tadi diau. Tang diatu Tuhan Yesus madah ngagai kitai, kitai tu nyadika kabah Tuhan, rumah endur Allah Taala diau deh. Nyadi lebuh maya Sitan nya ngaku diri empu ka diau ba rumah kitai neh, rumah Tuhan Allah Taala. Nya alai nya kebuah Tuhan Yesus nya tadi muru iya. Lalu sida iya empu ga milih neh kini ke penunga kita. Nyadi babi nya tadi sigi pemakai iya ke kamah lah. Sigi enda tau. Tang kia ga endur Sitan nya tadi ngelarika diri ngagai utai ke kamah kutor laban Tuhan Yesus nya tadi madah ngagai kitai. Anang makai nya. Nyadi ari nya, kuasa Tuhan Allah Taala, Yesus Kristus tadi udah belaya enggau Sitan. Ke teruba iya, iya agi ingat. Nya alai nya kebuah lebuh maya sida udah sangkai ba tebing lalu belawa orang ke uhh nama nya tadi orang ke gila. Reti nya belaban baru seduai. Nya alai sampai ke sida antu tu ngelarika diri empu nepu diri empu ngagai bala jani bala babi lalu ngujungka babi nya mati. Nyadi reti nya Tuhan Yesus enti kitai diau mai Tuhan Yesus nya diau enggau kitai. Laban Tuhan Allah Taala madah kita tu rumah endur Roh Kudus diau. Lalu ngambika Roh Kudus nya tadi diau ba kitai lalu anang nyuruh orang bukai diau. Ba kitai enti kitai meda iya orang ke gila tadi ngelakka diri empu sitan nya tadi diau ba iya nadai entu tuju tang kitai nyaup ngena pengarap ke bisi ba kitai, kitai minta Tuhan Yesus enti nyaup kitai ngambika Roh Kudus nya tadi tau diau ba kitai. Terima kasih Pastor. Ngenangka siti kita nya ke disebut ku tadi, kati Jesus nya amai ulih meri pemenang ngagai kitai laban bisi sekeda mega penemu ari luar nyin kelimpah ari penemu dalam Bup Kudus madah oh ti nadai ngena pengarap bukai kitai nadai ulih menang ngelaban kuasa antu kuasa sitan ke ngachau sanu nya. Nyadi kati Jesus amai ulih muru tauka agi ngasi kini kuasa Allah Taala nya ba timpuh kitai diatu baka ni iya muru antu di Gerasa suba ulih enda Iya muru antu ba dunya tauka bisi ngerasuk orang diatu sereta jemah ila nama jamin Jesus meri pemenang ngagai kitai. Jamin nya tadi iya nya ngena pengarap kitai ba Tuhan Yesus. Kitai enda ulih ngelarika diri enti kitai nadai bepengarap ba Tuhan Yesus. Ari pengarap kitai enti betumbuh tiap-tiap hari lalu nya meh enda meri peluang ngagai antu ka ngachau kitai datai. Reti nya enti Tuhan Yesus ulih muru bala orang ke gila kemari iya ke udah rasuk antu nih diatu agi laban nya tadi ngena pengarap ke bisi ngena petara iya ke sama. Tentu nya tadi bisi. Asal meh Tuhan Yesus madah enti kita muru antu ngena nama aku dalam Bup Kudus bisi madah besampi dalam nama aku sitan nya tadi begegar begetar ngelarika diri. Lebuh maya kitai nyebut nama Tuhan Yesus. Tentu pemenang tadi agi bisi ari diatu sampai ke jemah ila. Okay, terima kasih Pastor. Manah mai penerang ke diberi nuan nya tadi ngenang ke kuasa Jesus ari suba, diatu sereta belama-lama iya. Nyadi nya lalu besangkut paut baru enggau cherita laban agi kitai ngenang ke utai ke nyadi di Danau Galilee nya tadi. Nyadi cherita nya tadi terus ngagai anak Jairus dalam pejalai Jesus ngagai rumah anak Jairus nya tadi. Bisi siku indu ke begetah, negu iya lalu gerai. Laban indu nya tadi ti kitai meda dalam buku Mark bagi lima, dia madahka indu nya tadi udah berapa taun, 12 taun sakit begetah. Nadai nemu gerai. Ambis dutur pakar dilawa meh iya tang enda gerai. Tang lebuh iya meda Jesus, pengarap iya bisi, tegu iya lalu gerai. Ba ditu kitai meda lebuh Jesus ngeraika orang ke sakit dalam bup Mark bagi lima 41 salah siti iya nya, iya ngangkatka anak Jairus ari mati. Iya megai jari anak mit nya lalu bejaku ngagai iya, Talita kum, ke reti nya, Endu, angkat nuan, ke reti nya, tekala nya anak Jairus iya ke nyadika kepala rumah sembiang lalu angkat ari endur iya disabakka orang, endur iya tadi disebut orang udah mati. Ti ba kitai sigi udah mati. Tang ba ditu neh pastor, utai ke nyelai amai nyadi. Keterubah, anak Jairus nya tadi lalu diangkat ari pemati. Kedua, indu ke begetah nya tadi udah chukup lama digeraika iya. Nyadi enti banding ngagai situasi kitai diatu, utai nya mengkang nyadi. Lalu nama pengadang lebih agi neh kitai ngenangka pasal ka gerai ari sakit, ka idup ari pemati ke nyadi. Nama pengadang ke bisi disedia Jesus ungkup kitai? Pengadang dalam dunya pemati, pengerai ari sakit. Mungkin kitai enda digeraika penuh ari sakit kitai diatu, tang mungkin maya Jesus datai ila. Ke ulih diterang pasal Andrew, pengadang ke sedia Tuhan ungkup kitai. Dui ti utai ke nyadi nya, anak Jairus enggau indu iya ke muti iya negu jari Tuhan Yesus nya anu kain puting. Siti utai ke sama dipeda kitai tang utai ke sama dipeda kitai iya nya pengarap. Amat laban anak indu Jairus iya udah mati nih. Tang apai iya tadi bisi pengarap pengadang ba Tuhan Yesus. Indu nya tadi amat iya ba penemu iya ku iya besai meh pengarap. Taja pen iya temu ninga aja nih tang ku iya enti aku negu aja. Puting baju iya nya tadi aku ulih gerai. Reti nya pengarap nya tadi tau bisi nyengkaum enggau kitai pengadang aka tau ngerai ke kitai dalam amat nya tadi uhh bisi ga orang digerai ka lebuh maya sakit kitai meda iya tadi kerja ajar Tuhan Yesus enggau kitai ke kemaya hari tu agi ga mengkang agi bisi laban pengadang. Penusah iya ke di nama dipeda kitai tiap-tiap hari. Utai ke dipeda Tuhan Yesus hari dua iku tu tadi iya nya pengarap ulih ngeraika kitai. Munyi ku dalam Jakobus James neh bisi madah ngagai kitai enti orang ti arap besampi orang nya tadi tau gerai. Reti nya Tuhan Yesus nyin tadi meri janji nya engkahka janji nya ba kitai ngambika kitai mega sehari tu mega bisi bepengarap baka sida nya lalu kitai tadi ulih gerai ari segi ari segi pengerai kitai ari segi pengarap kitai tau kitai gerai ngaga kaul iya ke pemadu manah enggau Tuhan Yesus laban penusah nya tadi ke ditapi kitai enda ditemu kitai. Okay, terima kasih Pastor Andrew. Nya ngenang ke orang ke degerai ke ari sakit. Tang bekeni enti kes orang ke mati, nama pengadang ke disediaka Jesus? Nadai kitai ninga diatu sepengudah Jesus angkat ari nama nya ari dunya tu suba ngenang ke orang ke nama nya mati diangkat ke ari pendam tauka angkat ari endur sida iya dikubur ke nya. Tang Jesus madah lebuh Jesus datai ila, iya deka nyediaka pengangkat ungkup genap iku orang ke arap. Maya datai. Kati pengadang nya ulih meri Pengharapan ke besai amai ngagai kitai pastor ba penemu nuan. Ba ayat nya tadi neh. Anak Jairus udah mati. Tang tu meh siti pengadang ba kitai lah. Laban musin nya orang udah nyenggai anak iya. Nama ukai Tuhan Yesus datai dia lalu ulih meri pengangkat ba iya ba tempat nya jam nya lebuh maya Tuhan Yesus. Nyadi Tu meh siti pengadang ba kitai mega enti Tuhan Yesus ulih ngerai tauka ngangkatka anak Jairus iya ke udah mati, nya mega bisi meri pengadang ba kitai lah. Mayuh megi utai ke udah digaga Tuhan Yesus. Tang ba sekula Sabat iya ke sekali tu kitai fokus ba anak Jairus iya ke udah mati tau angkat baru. Lalu tu meh siti pengadang ke tau ditambahka kitai dalam pengarap pengidup kitai tiap-tiap hari lebuh maya kitai napi penanggul, lebuh maya bala bala kitai ke udah nadai, bala kitai ke udah lenyau dalam ruang bilik kitai. Tu nyadika pengingat kitai iya nya Tuhan Yesus ulih ngangkatka kitai tauka orang ke mati. Tau pulai idup baru begulai enggau iya. Ok terima kasih Pastor Andrew ngenang ke batang penemu ke cukup manah dipejurai kita tadi. Nyadi bala peninga kitai nyuka datai di ujung randau kitai tang sebedau nya kitai ngenang siti agi pekara. Lebuh Jesus ngalah ke penulak enggau penanggul tauka ngalah ke penyaru penemu ke bisi maya nya. Laban bala murid iya lebuh meda iya nya tadi ukai semina bala murid tang orang ke datai lebuh meda iya ngaga kereja ajih meri orang makai 5000 iku ba dia ngerai orang ke sakit. Nengkan ke nya lebuh kitai meda dalam Mark bagi 6 orang nya tadi semina negu aja ukai semina indu ke begetah negu aja gari iya nya orang nya lalu gerai ukai semina siku ribu orang ke udah datai ngagai iya nyentuk ke iya ulih ngaga kereja ajih meri 5000 iku orang makai. Nyadi ba dia orang mayuh salah anggap. Madahka Jesus tu tadi datai ukai mai misi Allah Taala tang mai misi perintah politik iya ke nya endur Jesus nya diambu sida nyadika kuasa politik ngelepaska sida ari perintah Rome. Tang penemu baka nya nya ke diputar Jesus ngambika sida enda salah penemu. Nyadi Jesus madah iya datai ke dunya ukai ngelepas ari kuasa politik tang mai pengelepas ungkup dosa. Nya kebuah ditemu kitai dalam buku Mark bagi 6 ayat 52, laban sida enda mereti pasal tuku roti laban ati sida kih. Dalam ati sida din udah lain tuju meda Jesus. Nyadi ditu kitai meda ngambika kitai ngembuan perening, ngembuan kuing runding kitai nya tadi ukai ngagai kuasa dunya lebuh kitai merening ngagai Jesus, ukai meda utai ke sementara di dunya tu. Tang meda nama tuju Jesus datai keterubah ti kitai meda tadi nyelamat, ngelepas kitai ari dosa, ngerai kitai ari dosa, meri pengidup ngagai kitai. Nyadi nya meh penemu ke dikuing Jesus ngalahka penemu ke enda betul nya ngambika ulih disimpan, ulih ditanam, ulih dibagi, dikunsi ngagai orang bukai. Nyadi kitai nyau datai di pengujung pelajar kitai, mungkin bisi jaku seleka dua ari Pastor Andrew kena nyimpul pelajar kitai. Tadi Tuhan Yesus udah ngaga kereja ajih iya ke pemadu manah. Iya nya iya ngayanka iya bekuasa dalam enda milih baik kitai mensia, baik ke ribut, baik ke gelumbang, baik ke nama utai ke idup iya ke ka ngerusak kitai neh dalam pengidup kitai. Reti nya lebuh maya kitai ngelala Tuhan Yesus iya ke bekuasa nya, iya ke ngelingi kitai dalam pengidup kitai. Danau nya tadi kira ka kitai meh nya ngelambang ka kitai mayuh utai ke nyadi dalam pengidup kitai ba danau pengidup kitai. Tang iya ke diaku kitai ba pelajar tu iya nya Tuhan Yesus iya ke bekuasa ari semua utai dalam pengidup kitai. Amen. Terima kasih mayuh Pastor. Chukup manah simpul pelajar ke udah dikunsi enggau semua kitai. Enggau semua bala peninga kitai mega baka ke sehari tu. Nyadi agi ka ga ketua tu berandau tang nyudah masa tu serekat bendar. Nyadi ku meri timpuh tu ngagai Pastor Andrew awakka ngulu kitai dalam sampi. Dalam sampi. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih mayuh Tuhan laban nuan udah meri pelajar ke chukup manah enggau kami Tuhan. Ngambika kami tau ngelala nuan iya nya Allah Taala, iya ke nyadika Allah Taala kami, iya ke bekuasa ari semua utai dalam pengidup kami tiap-tiap hari. Tuhan berekat semua kami Tuhan, beri pengerai, beri pengibur, beri pengelantang ungkup semua kami iya ke ninga tu. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amin. Amin. Terima kasih bala peninga, terima kasih ngagai Pastor Andrew udah enggau kitai. Nyadi betemu baru kitai dalam program Begulai Belajar minggu deka datai. Tuhan merekat semua kitai.